Halo, selamat siang. Halo semuanya. Halo sobat YouTube di mana pun Anda berada. Kali ini agak belepotan sedikit. Kita belajar bahasa Palembang. Palembang Bari, Bari, Eberot. Jadi bahasa Palembang asli Eberot. Nak ke mano? Kagek dulu. Warawiri, warawiri itu kulu kile, sano sini. Sana sini. Jadi warawiri itu sano sini. Ulu ele. Ulu ele, ulu, ulu ele, darat. Jadi bahasa Palembang ulu ele. Seberang ulu, seberang ilir. Warawiri, bolak-balik. Dapur. Nah, dapur tu buri. Jabo, jabo tu depan. Jadi bahasa Palembang jabo tu depan. Jabo, jabo rumah. Nah, jabo rumah tu depan. Putuskan, putuskan. Jadi itulah agak itu sobat-sobat, kawan-kawan kito galo se-Palembang anget. Idak susah idak bahasa Palembang tu. Cuma jangan dianggap mudah. Harus pakai R bener kan? Nah, R bederot. R itu nyangkut di lidah, R bederot. R bederot, cak manggil ayam. R, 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 R. Jadi dari kecik belajar R, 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 R. R bederot. Jadi ayam bederot, ayam bederot. Ya udah kalau gitu. Agak campur bahasa Indonesia dikit. Ntar gua nutul lah. Ntar gua nutul. Agak sedikit error. Agak sedikit guyon lah. Jangan terlalu serius. Mak jung kito tu enjoy bae. Jangan terlalu serius ya. Nah, masker ini harus dipakai. Kalau ada batuk pilek, dak nyebar. Mak jung kito tu nak nyebar, nular. Nular, nular. Ha, nular. Nular. Nah, jadi itulah. Kalau nak bahasa Palembang, hubungi bae Endra Nandra Dron. Oke, hubungi Endra Nandra Dron. Banyak koleksi drone. Kalau nak minta drone ke rumah Palembang, Palembang City, Kota Palembang, Palembang Bari, bersih, aman, rapi, dan indah. Ini lagi kito nunggu ini. Nunggu keluargo, keluargo. Keluargo, keluarga di Rumah Sakit Muhammad Hussein Palembang. Lagi stay ni, guys. Cak mano? Cak mano, cak mano, cak itulah. Oh. Warawiri, warawiri, ulu ilir. Warawiri, ulu ilir, darat ulu. Ilir, ilir. Jebur ujung-ujungnyo. Jebur alias teberak. Nah, teberak tu apa bahasa Indonesia? Teberak. Tenggelam, teberak. Dak pacak berenang. Tenggelam. Teberak. Jadi kalau nak bahasa Palembang tu banyak nak dipelajari. Tebenam, teberak, tecebung. Jadi agak sedikit guyon lah. Teberuk, teberuk. Agak lucu sedikit lah, guys. Dak perlu lucu nian. Ecak-ecak bae. Langsung masuk UGD situ, parkir nak bawa mobil ni. Dak pacak, di sini bae lah gitu. Iyo, jangan repot-repot nian. Ya sudah dulu kalau mak itu. Jangan lupa like. Like. Share, share, sare, sare. Comment, comment, comment. And subscribe. Subscribe. Subscribe ya. Oke. Terima kasih semuanya, sobat-sobat YouTube di mana pun Anda berada. Sukses selalu untuk semuanya. Wassalam.